Үтүө күнүнэн Сахабыт сирин олохтоохторо, күндү күөх экраны саха телевидениетин сэҥээрэн көрөр көрөөччүлэрбит дьоттон хас вторник ахсын үөрэххэ, билиигэ, идэҕэ туһаайар эйгэ вторниктааҕы таһаарыытын көрөҕүт. Эһигини кытта бүгүн Евгения Арьянова. Дьэ бүгүн доҕоттор туох туһунан кэпсэтиэхпитий, онон дьэ темаларбын билиһиннэриэм. Оҕо сайыҥҥы лааҕырдарын туһунан хас лааҕыр, хайдах хайысхалаах лааҕырдар үлэлииллэрий, бу туһунан тустаах специалистэр билиһиннэриэхтэрэ. Саха Республикатын үөрэҕин эйгэтин үлэһиттэригэр үрдүк көрдөрүүлээх, ситиһиилээх дьоммутугар анал бириэмийэлэр олохтоммуттара. Бириэмийэ лауреаттара бүгүн дьэ биһиэхэ ситиһиилэрин туһунан билиһиннэриэхтэрэ. Улуу Кыайыы уһун сылыгар аналлаах Бүтүн Россиятааҕы Кубок Спартакиады духовой оркестрдар бэстибээллэрин күрэстэрин кыайыылаахтара ыалдьыттыахтара. Уонна Кыайыы вальсын хамсаныыларын, үҥкүүнү бүгүн эйгэ биэриигэ Кыталык үҥкүү народнай ансаабыл үҥкүүһүттэрэ быһа бииргэ эһиэхэ анаан мастер-класс көрдөрүөхтэрэ. Биһиги оттон быһа эфиргэ үллиибит 894 219 сүрбэкки 62 нүөмэргэ бэйэҕит санааларгытын, ыйытыыларгытын суруйан ыытыҥ. Дьэ биэриибит бастакы түһүмэҕэр оттон оҕо сайыҥҥы лааҕырын туһунан бүгүн биһиэхэ кэпсэтиэхпит. Бүгүн биһиэхэ оттон ыалдьыттыыллар Сосновый бор оҕо доруобуйатын чэбдигирдэр уонна сынньанар киинин директора Варвара Альбертовна Васильева уонна Лена Михайловна Григорьева кини бу киин эбии үөрэхтээһин салаатын начальнига буолар күнүнэн. Онон бүгүн биһиэхэ ыалдьыт Тыыллар, Саха Республикатын үүнэр көлүөнэтин тус сыаллаах пуондатын кэмиэрчэскэйэ суох тэрилтэ тус сыаллаах программаларын управлениетын салайааччыта Сардана Васильевна Попова уонна Айар уустар креативнай индустрия колледжын преподавателя Ирина Степановна Каратаева, Фаина Иннокентьевна Авдеева аатынан Дьокуускай куората оҕо айымньытын дыбарыаһын педагога бүгүн биһиэхэ Денис Алексеевич Данилов ыалдьыттыыр. Үтүө күнүнэн, дьэ бу үлэ быыһыгар биһиэхэ бириэмэ анааҥыт, ыҥырыыбытынан кэлбиккитигэр махтанабыт. Онтон дьэ сайыҥҥы лааҕырдар туттаран кэпсэтиэҕин, ол курдуктан быйылгы оҕо сайыҥҥы лааҕырдара дьэ хас лааҕыр үлэлээри турары, хас миэстэ баар буолуоҕай? Үтүө күнүнэн. Бу быйыл биһиги саҥа дьылга 506 лааҕыры арыйаары олоробут. Республика үрдүнэн бардынан. Онно хас да хайысхалаах, уонча хайысха буолар. Хама элбэхтэн бол биһиэхэ хайысхата 400-тэн тахха оҕо площадкалара арыйаллар, ол оскуолаларга буолар. Оскуолаҕа, оҕо уһуйааныгар оннук арыйаллар. Онтон төрдүн аҕыс хонуктаах лааҕыры арыйаллар, уонна ылтуо диэн билим баар. Онно төрдүн алта лааҕыр арыллыахтаах сөп. Биэс, биэһэн биэс, биэһэн сэттэ тыһыынча оҕону киллэрээри гынабыт ол лааҕырдарга барыларыгар. Оннук улахан былаан турар. Уонна бу быйылгы туругунан биһиэхэ хаҥа программалар киирэн тураллар. Ол иитии биир халыыптаах иитии туһунан программа буолуохтаах Россия үрдүтүнэн барытынан. Онно оҕолору биһи үөрэтиэхтээхпит 12 модульга. Ол модуль барыта таптал туһунан, хайдах таптыахха сөбүй дойдубутун, хайдах бэриниилээхтик үөрэниэххэ сөбүн, патриот буолуохха сөбүн барытын кэпсэтилэр ол модульларга. Бу биһиги бэйэбит лааҕырбытыгар көрдөхпүтүнэ, Сосновый Борга онон уже үлэлээбиппит тохсус ийэ буолан эрэр. Тоҕо диир буолна, манна көрдөхпүнэ биһи проектнай докторунан барбыппыт. Улахан проектнай партнерскай программалар ыытабыт сөп. Аны көрдөххө, оҕолор билин наһаа интириэһиргэ үөрэнэллэр даҕаны, үлэлииллэр даҕаны сөп. Тоҕо диир биһиэхэ программаларбыт барыта партнерскай уонна иһигэр буолна доп образование программата баар. Оннук эмиэ халыыптаах атын лааҕырдарга ирдэбил диэн баар, онон бары онно киириэхтээхтэр. Онно көрдөххө буолна оҕолор баҕараллара диэн буолана доп образованиеҕа бэйэлэрин сайыннарарга диэн. Онно сайыннарыы өттүгэр буолана киирэр биһиэхэ лидерскай диэн киирэр, онтон буолана агро, агро диэн киирдэ биһиэхэ олох үчүгэйдик да, онно буолана баһаатайдар бааллар, өссө уонна үҥкүүһүттэр бааллар, ырыаһыттар бааллар дьэ көрдөххүнэ элбэх бөҕө баар сөп ити дьарыктанан буоллаххына уонна уонна бу атын лаардарны эмиэ көрдөххүнэ олох улуустарга диэн буолна оҕо площадкалара арыйылланнар онон элбэх барыһыны көрдөрүөххэ сөп оҕо дьарыктанарыгар ону оҕолор буона сыр тоҕустан дьылар киэһэ түөккэ биэскэ диэри ол иһин ханнык бары оҕо дьарыктанан хаалар. Онтон бу лааҕырда бу хас хонуктаах буолалларый? Хорох лааҕырдар буолана биһиэхэ сүүрбэ биир хонуктаахтар. Бу сайын өттүгэр тоҕо диэри санаторнай курортунан бараллар барда. Онтон оҕо площадкатыгар буолана эмиэ 21 күн хонуктаах. Ол күн буолана биһиэхэ аһылыктары эрэ биэрэллэр уонна образованиета биэрэллэр сөп. Үөрэх өттүгэр. Онтон буллаҕына сэттэ күннээх бааллар, 14 күннээх бааллар, ол чаһаны лааҕырдар эмиэ арыйаллар. Онон көрдөххө буолна оҕолор онно эмиэ бараллар, ким хачылаах бараатыыр буоллаҕа диэн Онтон государственныйга буолна хачытыга киирэллэр. Оннук диэтэххэ өссө буолна биһи путевкаларбыт буолна барыта биир халыбынан бараллар. Туоҕа сүүрбэ биир тыһыынчаттан биэһэн төрт тыһыынчаҕа диэри буолуохтаах. Онон химмерцин образование диэн баар. Онон көрдөххүнэ ханна эр дэриэбинэ сүүрбэ биир буолуон сөп, онтон улахан куораттарга биэһэн төккө диэри таххар. Онтон дьэ бу анал льготалар, чэпчэтиилэр, холобура, элбэх оҕолоох ыал икки оҕото, үс оҕото сылдьар буолар. Оннук диэн эмиэ баар, ол билигин даҕаны баар, админ регламенга эмиэ баар республика үрдүнэн. Онно көрдөххө буолана биһиэхэ СВО оҕолоро сылдьаллар. СВО оҕолоро 506 оҕону ырытынарыахтаахпыт. Ол оҕолор өссө бу биһиэхэ бу республика үрдүнэн дьахтаахтар бары. 104 оҕо буолана федеральная программанан Дети Арктики диэн тахсыахтаахтар Приморьеҕа. Онно буолна буор босхо барда бэриллэр, проездара, путевка тем барда. Уонна буоллаҕына өссө 524 оҕо биһиэхэ федеральный центрдарга сылдьыахтаах. Ол Орленок, Артек, уонна ити смена диэннэр сеп. Онно буолна хас биирдии төрөппүт киирэн бэйэтэ чөббатык айыстарынан толорон ыытыахтаах оҕо бээтин хайдах дьарыктаммытын, хайдах сирентин барын киллэрэн ыытыахтаах сеп. Портфолиотун бартын. Портфолиотун ылан биэрэр аха онно айыска чуна бонна киниэхэ ыҥыры келер оҕоҕо. Ол оҕолор барыларын ыламмыт биһиги эмиэ тэрээһин быһыттан ыытабыт уонна сопровождениетын бартын оҥоробут. Онно биэхэ болар. Онтон дьэ бу анал байыаннай дьайыыга сылдьар буойуттарбыт оҕолорго оригин холобура булааҕырга киириилэргэр. Аха 506 оҕону биһи быйыл киллэриэхтээхпит. Онтон өссө үрдээтэҕинэ эмиэ үчүгэй буолар буоллаҕа дии. Биһиэхэ билиҥҥи туругунан 5 тыһыынча оннук баар. Оннук категория киирэргэ. Ол иһин буоллаҕына ким кэлбит биһиэхэ барылыгар үөрэбит. Тоҕо диир буолна республика үрдүнэн барытын киириэхтээхтэр лааҕырдарга. Оннук пока улахан задача турар биһиэхэ. Ирдэбил оны задача. Дьэ бу көрөөччүлэрбит ыыталлар. Лааҕырга хайдах ханна суруттарабытый диэннэр. Үтүө күнүнэн лааҕырга биһиэхэ госуслуги нөҥүө ыам ыйын 15 күнүттэн суруттарыы саҕалыаныаҕа сарсыарда 9 чаастан. Ол иннэ була төрөппүттэр киирэннэр 4-5 күн иннинэ черновик оҥостуохтарын сөп. Уонна биһи былааммытыгар турар 13 чыһылаҕа дии ыам ыйыгар уопсай төрөппүт мунньаҕын ыытыахпытын баҕарабыт. Уопсайынан республика үрдүнэн биһи инструкциялаахпыт, пошаговай били хайдах киирэн регистрациялыылларын, заявка ыыталларын. Ону хантан хайдах билиэхтэрин сөбүй интриэргэ буолуохтаахтар көрөөччүлэрбит? Тохсунньу ыйтан буона бэйэбит сосновой борго барытын оҥоро сылдьабыт. Оҕолорго сусулганан киирэллэр. Сөп ол бэйэбит эмиэ опыттаахпыт. Ол иһин дьоҥҥо барытыгар кэпсииргэ эмиэ интэриэстээхпит. Төрөппүттэр буона былырыын буона олох эппит этилэр дии хатаан киһи киирбэт даҕаны диэн сөп. Ону биһиги икки ньымалаахпыт. Бастакынан дьолго сусулганынан киллэриэххэ сөп, хаамай боростой диэххэ сөп. Онно түөрт биэс эрэ хардыны оҥороон сөп. Онтон буолана бэйэҥ өссө илэ бэйэҕинэн кэлэн биһиэхэ туттарыаххын сөп ол документары. Онно кэмэ бар. Админ регламентка икки ньыма бар. Онон биэрэххэ сөп. Дьэ көрөөччүлэрбит наһаа үчүгэй лааҕыр, мин оҕолорум сылдьан сөбүлээбиттэрэ аҕай махтал улахан диэн бу көрөөччүлэрбит санааларын үллэстэллэр. Онтон дьэ ити докумуону туттарыга чоҕону төрөппүттэн туох ирдэнэр бэйэтин госуслугатынан киирэр буоллаҕа дии төрөппүт. Бэйэтин госуслугатынан киирэр. Онно оҕотун талар, оҕотун талан баран буолана свидетельствоны барытын киллэрэр, онтон буолана улахан бай киниэхэ льготалаах тохтор тахсыахтара социальная карта диэн тахсыаҕа. Онно төрт категория бар, онон эмиэ талар, арай категория онно талбат уонна буолан дальше барар. Дальше баран баран буоллаҕына территориятын талар, онно карта тахсар. Ханна кини сылдьыан баҕарарын, Дьокуускайга сылдьан баран буоллаҕына, там улууска сылдьар буолуон баҕарар буоллаҕына эмиэ оннук талар. Онтон талан баран лааҕырын талар. Ол уже төрдүс хардыы буолан таххар. Онтон уже киниэхэ кэлэр эппиэт. Алта күн иһэр эппиэт кэлиэхтээх. Кэлиэхтээх. Онтон дьэ материально-техническэй өттүнэн хааччыллыы, бу ас-үөл өттө таһаамый ас буоллаҕа дии, оҕолорго бу холобура хүрбэ биир күн быһатар буоллахтарына, бу манна дьэ хайдаҕый? Аһылык 306-тан тахха хоккуобай барар аһылыктарыгар оҕоҕо биир хонуктааххына, ол буолна стационарнайдар хонуктаах лааҕырдарга. Онтон 300-тэн тахха буолан биһиэхэ балар ити оҕо площадкаларыгар барар. Ону аһылыктары буолна Оҕо площадкатыгар үс күннээх, онтон был э үс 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 үстэ хаталлар сеп, онтон буолна стационарлаардыгы биэстэ хаталлар. Оннук хааччылыыта үчүгэй, тоҕо диир буолна мир государство биэрэр, уонна муниципалитет эмиэ софинансированиелаах. Онтон дьэ баһаатайдар, игин баҕар үлэ үлэ миэстэтигин баар буолуора буолуо дии. Манна баһаатайдар. Ото билин баһаатайдар наһаа баҕараллар. Билин бу биһиэхэ хүрбэ алтаҕа, хүрбэ сэттэҕэ ыам ыйыгар буолуохтаах инструктивный лааҕыр. Биһи базабытыр, онно кэлиэхтэрин сөп, ону биһи бииргэ ырдыдым движение первых кытта оҥоруохтаахпыт. Бэйэбит наһаа интэриэстээхпит, республика үрдүнэн биһи 3000 баһаатай бэлэмнээн, бэлэмнээн таһаарыахтаахпыт. Уонна ол үрдүнэн баһаатай даҕаны, баспытаатал даҕаны уонна ити педагогтар эмиэ наадалар, уһуйааннар кэннилэрэ. Оннуттан бу олох эппиэтинэс булла дии оҕолору көрүү, оҕолору кытта бу алтыһыы олох эппиэтинэстээх буолар буллаҕа дии. Блин, наһаа элбэх ирдэбил баар. Мирлаарга бараргар баһаатай буолна сертификаттаах буолуохтаах, медосмотрдаах буолуохтаах, справка о несудимости баар буолуохтаах, ирдэбилин наһаа элбэх. Сертификатын барыта баар буолуохтаах. Оччону эрэ лааҕырга кэлиэххин сөп үлэлии. Дьэ бу көрөөччүлэрбит ыйыталлар. Холобура бу лааҕырга киирэ туох ирдэбиллэр медицина өттүнэн диэбитэ прививка гин баар буолар дуо диэбиттэр. Аха. Тон бастакынан договор обязательно дьэ кэлэллэр. Ол барыта биһи сайтпытыгар баар. Ну, эмиэ үөрэтиэхпит төрөппүттэргэ хантан ылалларын, хайдах скачивайдыылларын договор аҕалаллар. Копия свидетельства о рождении ребенка, копия паспорта родителя, согласие на обработку персональных данных, согласие на обработку медицинск... на медицинское вмешательство, согласие на размещение фото и видео детей на сайтах, например, да, наших, и справка формы 076У санаторно-курортный аҕалаллар, яйцеглист уонна отсутствие инфекции по месту жительства диэн 14 күннээҕинэ. Аны справкабыт бile хонуга этээччилэр дьэ нэдиэлэ Сирэ күннээх. Хас үс күннээх буолуо. Сирэ күннээх. Инфекция уонна яйцеглист кини сирэ күннээх буолар. Онотон бу лааҕырдарга ити хайысхалар эппиккитти араас модульнан араас хайысхалаах араас модульларынан де итиннэ сөбүдэ сиһилии билиһиннэриэҕэ. Сиһилиэттэххэ буону бу быйыл биһиэхэ 16 этнокультурный лааҕыр аһыллар. Программата буону ол саха тыла, атын тыллары үөрэтии диэн буолар. Онон бу улуустарынан көрдөххүнэ наһаа ирдэбиллээх буолан таҕыста. Наһаа баҕараллар эбит оҕолор сөп. Ол иһин оннук буолла. Онтон буона военно-патриотическай диэн буолар. Биһиэхэ бэйэбит базабытыгар энергетика, хайыҥы площадка буолар воин программата буолар. Ол военно-патриотическай хайысхаҕа буолар сөп. Оннуктар эмиэ бааллар республика үрдүнэн элбэх оҕолор баҕараллар. Өссө буну үлэ уонна сынньалаҥ лааҕырдара ылтуо диэн аттанар да оннуктар эмиэ баар буоллар. Уонна палаточнай лааҕырдар бааллар. Уонна көрдөххө үҥкүү, ырыа, бэйэни сайыннарыы лааҕырдара эмиэ элбэхтэр буолан таҕыстылар быйыл. Оҕону хас саатан лааҕырга биэрэр ордугуй? Алта аҥаар сааттан 17-лэригэр диэри. 17 ыалай 11 ыйыгар диэри дьаҕан сэбэҕэ. Очо бөлөхтөрүнэн арахсан хайыла да бэтэр биир бөлөххө. Этэрээтинэн дуу? Этэрээтинэн сылдьаллар. Биһиэхэ бу бэйэбит тохпутугар этэрээтинэн сылдьаллар. Уонна буолна бэйэбит дружиналардаахпыт сайыҥҥы, онтон уонна атын улуустарынан көрдөххүнэ эмиэ этэрээтинэн эмиэ маннык химир оҕо сааһынан көрөн, ханна хайысхаҕа сылдьарын көрөн тохтуллар лааҕырдар бары. Короче, ыыталлар. Мин оҕом васкулитынан ыалдьар диэбисэ. Хайдах туох лааҕырга сылдьыан сөбүй инвалида суох диэбит. Сүбэлээҥ диэн эппит. Сылдьыаҕын сөп, ханнык бары лааҕырга. Биһиэхэ буонна 10% химир инклюзивнай оҕолор баар буолуохтаахтар, справкатан даҕаны уһук буоллун, кэлиэҕин сөп. Ханнык бары лааҕырга сылдьыаҕын сөп. Ол кэмэ бэйэтин көрүнэ сылдьыаҕын наада. Уонна медиктэр билиэхтээхтэр. Сорох төрөппүттэр тоҕо эрэ кистии сатыыллар, оо ханнык ырыыннан ыалдьарын, ону олох эрэнэбин, олох төрөппүттэр этиэхтээхтэр ханнык ырынан оҕолор ыалдьалларын. Онута ханнык полная картина баар буолан хаалар. Буолаадьы, онута аска баҕар аллергиялыыра. Ону тириме баар буолаллар аха. Ону бартын учуоттубут. Ону бартын учуоттубут. Кетен толоруллар буоллаадьы. Обязательно. Онно тому көрөөччүлэрбит ыыталлар. Лааҕырда хан куоракка ханнык лааҕырдар бааллары баһалыстааттылар. Куоракка биһиэхэ бу лааҕырдар бааллар спутник. Бу куорат кэннэрэ да. Спутник, Радуга, Кэскил бэйэбит киэнэ да энергетик диэн баар биһиэнэ сосновый бор бэйэтинэн баар да өссө куорат киэнэ баар Виктория диэн баар ити туруттар киэннэрэ уонна булана баар өссө умнан кэбистим дии куорат үрдүнэн сэттэ лааҕыр баар сөп ол сэттэ лааҕырын барытын биэриэххэ сөп конечно буолана химир миэстэ тиийбэт буолааччы химир буолана оҕо көрдөххө үс эрдэн дьоҕун айын ынньатыахха сөп. Куорат лааҕырдарыгар маннык хонуктаах лааҕырга онтон манна көрдөххө площадкаларынан сүүстэн тахса площадка аһыллар. Оскуола площадканы точно арыйар бастакы икки сезоҥҥа, онтон көрдөххө өссө чааһынайдар бааллар. Онон ити соҕуруу лааҕырдартан ханнык ханнык ыйга дылы, ханнык күҥҥэ дылы буолалларый? Атырдьах ый. Соҕуруулар соҕуруулар бары бу хаҕыланаллар. Бэс ыйын бастакы күнтэн уонна бу биһиги бүтэриэхпитигэр диэри атырдьах ыйыгар диэри буолаллар. Үс ый барыта буолар. Онто ити Приморьеҕа игин буола көрдөххө, кинилэр буолна олох төһө да өр үлэлиэхтэрин сөп. Сыл бүтүөҕэр диэри. Оннотон биирдэ көрөөччүлэрбит этиэҕин ханна хаһан докумуоннары лааҕырга оҕолорбутун биэрэрбитигэр өссө биирдэ хатылыаххайын. Биһиэхэ ылык центрга офистаахпыт. Онно үһүс этээскэ кэлиэхтэрин сөп эмиэ ыам ыйын 15 күнүгэр сарсыарда 9 чаастан онно нарочно эмиэ инник докумуоннардаах принимой принимайдыахпыт төрөппүттэри. Үс лааҕырынан барытын ылабыт. Ол сосновый бор, энергетик уонна кэскил бэйэбит лааҕырдарбыт. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит, эһиги дьэ бу оҕоҕут сайыҥҥы күннэрин туһалаахтык атаарарыгар, доруобуйатын бөҕөргөтүгэр, иллэҥ кэмин туһалаахтык атаарарыгар дьэ бу сайыҥҥы оҕо лааҕырдарыгар суруттарыы ыам ыйын 15 күнүттэн дьэ саҕаланар. Онон биһиэхэ бу эфиргэ эйгэ бииргэ 894 279 сүүрбэкки 612 нүөмэргэ ыйытыыларгытын ыытын, тустаах специалистар эппиэттиэхтэрэ. Онтон биһи биэриибит салҕанан баран иһэр, ол курдук Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэх эйгэтин үлэһиттэргэ анал бириэмийэ олохтоммута. Ол курдук дьэ муус устар хүрбэ бэһис күнүгэр буолбута 100 үлэһиккэ сүүстүү тыһыынча анал бириэмийэ. Онон дьэ бүгүн биһиэхэ билиһиннэрэ кэллэ. Дьэ бу бириэмийэ туһунан Сардана Васильевна Попова. Аха, Сардана Васильевна, оттон дьэ бу бириэмийэ хаһааҥҥыттан саҕаланарый, туох ирдэбиллэр, оннуттан манна төһө сайаапка киирбититтэн бу 100 үөрэх эйгэтэ үлэлии сылдьар дьоммутун талан ыллылар. Үтүө күнүнэн 2021 сыллаахха биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев уонна аныгылыы сайдыылаах нефтегазодобывающий РНГ диэн акционернай компания көҕүлээһиннэринэн 2021 сыллаахтан тэрийэн ыытабыт бу премияны. Сүрүн сыалынан буолар педагогическай үлэһиттэр ситиһиилэрин бэлиэтээһин уонна сайдыыларын көҕүлээһин. Номнуо төрдүс сылын ыытылынна быйыл. Бу премияҕа сүрүн уратыта диэн детсад, оскуола, средняй анал үөрэхтээһин, дополнительнай үөрэхтээһин үлэһиттэрэ кыттыахтарын сөп. Үс сыл үлэлээбит буоллахтарына, үрдүк ситиһиилээх буоллахтарына, сайаапкалары улуустааҕы үөрэх управлениеларынан нөҥүө хомуйбуппут. Конкурспут кулун тутар үс күнүттэн 28 күнүгэр дылы хомуйбуппут буолбута. Уонна бу муус устар 25 күнүгэр үөрүүлээх быһыыга-майгыга дипломнары туттартаабыппыт. Бу мана эксперттэр кимнээхтилэри хайдах талдылар? Конкурспутугар отто буоларын курдук конкурсная комиссия бар. Министерство образования, үөрэх тэрилтэлэрин, государственнай общество, общественнай тэрилтэлэртэн бааллар этэ уонна үөрэх өттүгэр үлэлиир эксперттэр сыаналаабыттара. Премиябит оттон сыл ахсын интэриэһинэй буолан иһэр. Былырыын 390 сайаапка киирбит буоллаҕына, быйыл 458 сайаапка киирдэ. Уопсайа 4 сыл устата балтараа тыһыынчаттан тахса сайаапка киирбитэ. Уонна 400 үөрэх тэрилтэлэригэр үлэлиир үлэһиттэр сүүстүү тыһыынчаны ылан тураллар. Уопсайа сыллааҕы суумабыт 10 мөлүйүөн. Онно сүрүн партнербутунан, спонсорбутунан бу РНГ акционернай компания буолар. Кинилэри кытта сыл ахсын ситимнээхтик үлэлиибит. Онтон сүрүн критерийдарынан буолар оҕолор ситиһиилэрэ олимпиадаларга миэстэлэһэн күрэхтэргэ араас мероприятиеларга ситиһиилэрэ үлэһит бэйэтин ситиһиитэ социальнай проекттарга кыттыыта уонна бэйэтин тэрилтэтин иһигэр эмиэ олоҕор кыттыыта буолар. Уонна үксүн оттон үрдүк таһымнаах ситиһиилэр баалынан. ааҕан таһаарабыт. Бу күрэхпитигэр государственнай, негосударственнай, коммерческай, коммерческай суох тэрилтэ үлэһиттэр бары кытталлар. Ол иһин премия кыайыылаахтарынан араас хайысха үлэһиттэрэ бары кыайаллар. Физика учуутала, саха тылын учуутала, там логопедтар, музыканнар, спортсменнар. Ол иһин тон эһиил бэһис сылын, үбүлүөйдээх сылын ыытаарыбыт былаанныыбыт. Эһиил эмиэ рынгы компанияны кытта үлэлэһиэхпит. Онтон көрөөччүлэрбит республика үрдүнэн оттон интэриэһиргээп буолуохтаахтар. Холобура эһиилгигэ кыттар буоллахтарына бу үөрэх эйгэтигэр үлэлии сылдьар дьоммут дии. Ханна хайдах билсиэхтэрин сөбүй, ханна киирэн, ханна сигэнэн, ханна социальнай ситимҥэ? Биһиги биллэриибитин ыҥырыы сурукпутун Министерство образования сайтыгар уонна бэйэбит сайтпытыгар Фонд Якутия, ону таһынан улуустааҕы үөрэх управлениеларыгар ыҥырыы сурукпутун барыларыгар ыытабыт. Уонна социальнай ситимнэргэ барыларыгар биллэрии баар буолар. Дьэ, махтанабын. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн дьэ бу үөрэх эйгэтигэр бу анал бириэмийэлэри ылбыт биһиэхэ бүгүн дьэ преподавателлэр, учууталлар ыалдьыттыыллар. Кинилэр бу үлэлэрин ситиһиитин, хайдах үлэлии-хамсыы сылдьалларын, уопуттарын туһунан дьэ билиһиннэриэхтэр. Ону тэҥэттэн биһиги бүгүн оҕо сайыҥҥы лааҕырдарын туһунан кэпсэттибит. 894 279 22 62 нүмергэ бэйэҕит ыытыларгытын суруйан ыытын, тутатына тустаах специалистар эппиэттиэхтэрэ. Онон биһигини кытта бииргэ буолун диэн ыҥырабын. Билигин кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги хас вторник аайы үөрэххэ-билиигэ сирдиир эйгэ биэриини быһа эфиргэ көрө олороҕут. Биһи бүгүн дьэ Саха Республикатын үөрэх эйгэтин үлэһиттэргэ анал бириэмийэ туһунан кэпсэтэ олоробут. Бу бириэмийэ лауреаттара бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыллар. Ол курдук дьэ Айар уустар креативнай индустрия колледжын саха тылын уонна литературатын преподавателэ отуттан тахса сыл ыстааста Ирина Степановна Каратаева бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Дьэ, Ирина Степановна эйигин эҕэрдэлиибин, бу улахан ситиһиигинэн, онотон бэйэн тускунан билиһиннэр, бу колледжка бу саха тылын, литературатын, бу колледж айар уустарыттан бу бэйэбит төрүт омукпут, төрүт үгэстэрбитин илдьэ сылдьар колледж буоллаҕа диэн, оттон бу эн үөрэтэр предметин олох сүрүн буолар буоллаҕа дии, бу туһунан билиһиннэриэҕин. Үтүө күнүнэн махтал буоллун. Тааготтон ити айар устар креативнай индустрия коллеһыгар үлэлээбитим хүрбэттэн тахха буолла. Оттон үөрэх эйгэтигэр учуутал быһыытынан 1995 сыллаахха Бүлүү Николай Гаврильевич Чернышевскай аатынан Бүлүүтээҕи училищены бүтэрбитим. Ол онно буллаҕына аан бастаан ити били национальнай концепция ылыллан да саха тылын уонна төрүт культуратын бастакы идэлээх учууталлара буолабыт биһиги. Ол номнуо 30 сыл ааспыт эбит. Онон була бу холобур бу быйыл ырынгы бириэмийэтигэр төрдүс төгүлүн ыытылларга Ровно оттон ити үлэлээн кэлбит уонна оччотооҕу национальнай концепция ылыллыбыт туга да ситиһиитэ дии саныыбын. Сөп мин бэйэм кэммэр оннук үөрэххэ үөрэнэммин да билигин орто анал үөрэх идэ үөрэх тэрилтэлэригэр холобурун саха тылын ити эмиэ 2012 сыллаахтан язык саха диэн Егор Афанасьевич Борисов президеннаан олорор кэмигэр үөрэх тугар киирбитэ буоллаҕа дии ФГУОС программатыгар. Онон буоллаҕына оттон онон даҕаны уонна оттон биһиги колледжпыт төрүт төрүттэниэҕиттэн бу саха төрүт үгэстэрин, ол аата дьарыктарын муоһунаан, да, тимиринэн, маһынан уһанар уонна ону таһынан түүлээхтэн иистэнэр төрүт дьарыктарын үөрэт онно анал идэни биэрэр үөрэх тэрилтэтэ диэн аһыллыбыта. Хэп ол курдуктан коллеһым даҕаны билигин аны креативнай индустрияҕа да онно бу анал идэлээх дьоннору бэлэмнээн таһаарар эмиэ биир сүрүн туохха үктэннэ диэхпин сөп колледж. Вот онон буоллаҕына бу ситиһии оттон барыта ол үөрэҕим тэрилтэтин студеннарыгар студеннарын ситиһиитэ да бииргэ үлэлиир коллегаларым даҕаны ситиһиилэрэ буолар буоллаҕа дии. Бу Сардана Васильевна эттэ дии ырын туохпут куонкурус сүрүн критерийдэрэ адьаххай туох этэ уустуктардаах этэ. Холобур мин буоллаҕына үс сыллааҕыта истибитим. Кэлэр була биһиэхэ методическай туохпутугар центрбытыгар ити ыҥырыы кэлэр. Онно били ким баҕалаахтары ким бэйэтэ үлэтин түмүгүн холобур ситиһиин бачча буолбут эбит диэҥҥин түмэҥҥин көрдөрөҕүн сөп үс сыллаах үлэҕин ону тоол ирдэбилэ буллаҕына аҥардас бу республика эрэ таһымыгар буолбакка всероссийскай международный таһымнар эмиэ баар буолуохтаахтар ол курдук били хас биирдии студеннарым холор быйылгы сылга международный таһымнаах көрдөрүүлэр элбээбиттэр эбит аны ону таһынан буллаҕына били бэйэҥ идэҕин эмиэ үрдэтэр курстары көрдөрөр эмиэ пууннаах этэ онно холобурун эмиэ элбэх баайы курска үөрэммитим эмиэ туохтаата буолуо, баалы эптэ буолуо. Уонна оттон бу уһун сыллаах үлэм түҥмэгэ буллаа дьэ. Холобур хим биир киһи уһуннук бэйэтэ анал идэтини ылынан баран, ол идэҕэ бэриниилээхтик да, аны ол идэҕин холобурун кэлэр ыччат дьоҥҥо холобур идэлээх буолалларыгар оттон эмиэ хаамай төһүү күүһү биэрэр буолахпыт биһиги холобур мин итиһэ тыла литературата национальнай культура барыта бу бэйэбит төрүт үгэстэрбитин культурабытын үөрэтэр предметтэр уонна оттон онно холобур бу киһи бэйэтин дойдутугар бэриниилээх буолуута иҥин барыта киирсэр буолла. Дьэ онон бу ситиһии ылбыппыттан олус үөрэбин. Бу дьахай 458 киһиттэн холобур 100 киһи да, аны ол 100 киһи иһиттэн орто анал үөрэх идэлээх преподавателлэр 12 этибит. Холобурун орто үөрэхтэн. Онон улахан ситиһии бэйэм бу коллеһым даҕаны быйыл эмиэ дьиҥэр 2025 сүүрбэ сүүрбэ сэттэ сылга ити колледж төрүттэммитэ 30 сыла буолар. Онон холобурун эмиэ итинник колледжка эмиэ бу ситиһии ананар диэхпин баҕарабын. Олус үчүгэй. Онтон Ирина Степановна бу патриотическай иитиигэ студеннары студеннары кытта бу үөрэххин ыытаргар, онно бу Улуу Кыайыы 80 сылыгар анаан холобура уруоктарын, бу предметтэрин ити туһунан. Аха, быйыл то бу Кыайыы 80 сылыгар анаан холобур биһиги саха тылын уонна төрүт культуратын иһинэн уопсайынан маннык проекпыт саха эйгэтин тэрийии диэн. Холобур оннук курдук ол иһин хайаан даҕаны олунньу 13 күнүгэр холобур тыл күнүгүн чэрчитинэн биһиги араас мероприятиелары тэрээһиннэри ыытабыт. Онон буллаҕына быйылгы сылга холобурун сэрии уораана диэн өйтөн суруйуу тугун ыыппыппыт. Күрэҕин биллэрэн оҕолорбутун онно ким төһө дьэ бу саха тылын төһө билэрин дьэ уустаан ураннаан өйтөн суруйуу күрэҕин кыттыбыттара. Ото уонна кыайыы 80 сылынан элбэх бөҕө буоллаҕа дии тэрээһиннэрбит. Онно кыттыыбыт, бу холобурун орто үөрэх тэрилтэлэрин икки ардыгар эмиэ Победная весна диэн улахан фестиваль буолан ааспыта. Ол онно эмиэ ырыа, тойук, үҥкүү студеннардыын, үлэһиттэрдиин бары кыттан турардаахпыт. Дьэ махтанабын. Онтон дьэ бүгүн биһиэхэ Дьокуускай куората оҕо айымньытын дыбарыаһын педагога Денис Алексеевич Данилов ыалдьыттыыр. Эмиэ Денис Алексеевиһы эҕэрдэлиибит. Булахан ситиһиигинэн оннуттан бэйэн тускунан билиһиннэр, бэйэн физик идэлээх эбиккин. Онно оҕолорго анааҥҥын олус интириэһинэй бу аныгы энергетика уонна программированияҕа үөрэтэр эбиккин. Үтүө күнүнэн баһыыбаларын мин рабочий программам современная энергетика и программирование аатынар. Ону программам туһунан картык кэпсээтэхпинэ, үлэлии программа үс сыллаах. Оҕолор, уруттарбыт оҕолор кружокка үс сыл сылдьаллар. Бастакы сылларыгар быллааны кинилэр программированияҕа үөрэтэбин. Язык программирования упрощенный C++ Arduino диэн. Онно кинилэр компьютерга программа суруйаллар. Ол программаларын, суруйбут программаларын илэ харахтарынан көрөн уже микроконтроллерга угаллар. Ол прошивкалыыллар микроконтроллердарын. Ол онно ол действие оҥорор микроконтроллер. Например, самый простойтан хаалаан бастакы занятияларга биһи уһурбут программалара светофорные задания оҥороллор. Да, то есть лампалара тыгар, үс өҥнөөх лампа. Онтон Дальше баран истэхпитинэ биһиэхэ уже били сыл ахсын туох сылы быһа оҥорон робот оҥороллор. Элбэх датчиктардаах, ну оҕолорго диэн ыарахан манипуляциялары оҥорор. Вот. Иккис сылбар, иккис сылбар буоллаҕына оҕолору уже постепенно проектной деятельностька киллэрэбин. Проектная деятельность, проектная деятельность үөрэтэ сылдьан современная энергетиканы уоту хантан ылабытый диэнтэн аҕалланар. Биһи олохпуту бары бары туттабыт, уот не ол уот хайдах ыларын, бэйэм үчүгэй дэлээх буолатын ол ис иһиттэн электричество диэни көрдөрөбүн, үөрэтэбин. Оттон дальше буоллаҕына ыраас энергетика диэн туохха разделга киирэбит. Ыраас энергетика диэн буоллаҕына хайдах бу күн отуттан, хайдах тыалтан, ууттан биһи уоту ылан ол эрдэ былырыын оҥорбут роботтарын туохтарын ииттиэххэ сөбүй, хамнатыахха сөбүй диэҥҥэ киирэбит. Онно конкурстарга проектная деятельность бар икки сыллаах оҕолор уже проектная деятельность кыттан конкурстары кытталлар. Ол конкурстар туһунан артык кэпсээн аһын баҕарабын. Хаамай бу биһи республикаҕа элбэх киһи кыттар, республикаттан бары кэлэн кытталлар. Хаҥа дьылга буолааччы инники хардыы диэн научно-практическая конференция. Быйыл түбүһүннаһылаай кыттабыт. Быйыл буллаҕына школьный этабы, городской этабы ааһан, хэтте оҕо тиийбитэ, хэтте атын проекттардаах. Ол онтон ол хэттеттен алта оҕо дипломант призер буолбуттара. Онно үс оҕо Москваҕа рекомендация ылбыттара. Всероссийская конференция «Шаг будущего». Онно бу мартка баран кыттан кэллилэр. Үс оҕоттон бары үчүгэй бааты кыттыннылар, саха сирин үчүгэйдик көрдөрдүлэр, бэйэлэрин бары атын атын направлениенан буолла. Бэйэлэр туспа проектаахтар, онно биир оҕо дипломан буолбута. Вот, оттон он өссө өссө биир эмиэ улахан баай конкурстаахпыт. Хылаай кыттабыт ол конференцияҕа, конкурска «Сириус большие вызовы» диэн Малая академия наук тэрийэр. Ол онно эмиэ бэйэтэ уһун баҕайы этаптардаах. Бастаан отборочнай ааҕын, бу республиканскай финалга үс оҕо тиийбитэ. Онтон биирдэрэ Слепцов Семен бастаабыта. Харитонов Долан призер буолбута. Билигин буолла дальше тестирование ааһаллар. Тестированиелары бэйэтэ ЕГЭ систематынан буолар. Ол тестирование ааһан баран собеседование, он уже Всероссийский Сириуска баран дальше кытталлар. Ити республиканский конкурстар, оттон дальше этиэм это биһи сыл аайы эмиэ сельский конкурстарга эмиэ барабыт. Уже традиционно барабыт, открой себе ученого диэн. Быйыл икки оҕо очно баран кыттан кэлдилэр, биир оҕо дистанционно. Тугунан по дистанционным технологиям кыттыбыта. Ол икки оҕоттон иккиэн дипломан буолбуттара. Иккис уонна үһүс степень. Уонна сыл аайы кыттар конкурспут Москваҕа буолар. Национальное достояние России эмиэ перечневой конкурс. Онно быйыл биир оҕо баран лауреат буолан кэлбитэ. Олох улахан эргиччи элбэх ситиһии, олох киһи айымньылаах үлэ буллаҕа дии. Ону тобу оҕолору кытта үлэлээһин буллаҕа дии. Ол атын оҕолору кытта биир тылы булан, кинилэр интэриэстэрин таба тайанан, бу манна эн олох оҕону кытта үлэлииргэр бастакы тугу тугу уураҕыный холобура? Кинилэри кытта кэпсэтэргэр, оҕо интэриэһин тардыы, оҕону таптааһын буолуо. Отон бастаан хаамай бастан туран дьэ туох диинэн дии били проектный деятельность үтүнэтин бэм дии идэбинэн онно буллаҕына оҕо идеятын эн итэҕэйиэхтээххин дьаһаныбын. Ол хаамай тоҕо диэтэр били өскөтүн киһи сааһыран уопутаран истэҕинэ элбэх баай оҕолор проектара эн санааҕар бу уже урут хасараланара төр маннык теманы үлэлээбиппит диэн ханаммаха хим биир кинилэр бэйэлэрин эппит били баҕарбыт туохтарын оҥорторун истэххинэ элбэх итиһиилэр кэлэллэр. Кинилэр бэйэлэрин баҕаларын, билиҥҥи көрүүлэрин, холобура урукку үлэлэргэ диэн буолар буоллаҕа дии. Бу уже избитай баай тема элбэх баай манан кыттыбытым иһин диэммэххэ оҕолору итэҕэйэн истэн кыттан истэххинэ итиилэр кэлэллэр. Олус үчүгэй. Оннотон бу аныгы энергетика диэн оттон кинилэр бу уол оҕо аҕа киһи буоллаҕына, бу олоҕун устата тун илдьэ сылдьар туга буолар була сатабыла буолар буоллаабыт да дии. Холобура уоту хантан ылыахха сөбүүн. Оното бу техниканы кытта үлэлээһиҥҥэ эмиэ биир сатабыл арыллар буоллаҕа дьэ бу куруһуокка сылдьаһан. Онотон төрөппүттэр интириэргээп буолуохтаахтар бу куруһуокка хайдах фуруттараллары, холобура күһүҥҥүттэн эмиэ суруттары хаҕаланылы, оното хаһыс класстан лаҕаны билигин онно хас оҕолооххунуй? Кружокка фуруттары ула биһиэхэ сентябрька хааланар, эмиэ туох атын кружокка бараларын курдук туох. Госуслуганан. Госуслуга киреллер, заявление береллер. Оны ол заявление биһиэхэ уже били туһунан бэм били рабочий компьютербер кэллэҕинэ мин онон по очереди ким бастакы биэрбитинэн докторы төрөппүттэрэ звоннаан расписаниебын этэбин. Оннук расписание бассар буллаҕына кинилэр уруттараллар. Хас оҕо сылдьар диэн миэхэ буллаҕына алта группалаахпын. Бу быйылгыны этим дии. Онтон икки группа второго года обучения, второго, третьего. То есть кинилэр били уже сылдьыбыттар аратта. Онно түөрт группа хаҥа оҕолор. Бу бастакыларын сылдьаллар. Биирдии бөлөххө хас оҕо баар? Биир группаҕа буллаҕына 10-тан 15-ке оҕо. Тойтон 15 эрэ рабочий местелээх ну бастакы сылдьар оҕо 15-ти оҕону ылабын. Бэһис класстан сылдьаллар. Сылдьар саастарбыт сэттис класстан ылабын. Тоҕо этин миэнэ ити направление мин биир тоҕус буолла. Физиканы биэрэбин, кыра оҕолорго ыарахан оҕус буолар. Онотон дьэ бу үөрэх эйгэтэ үлэлии сылдьар дьоммутугар аналлаах бириэмийэни ылбыкарытын бииргэ үлэлиир кэлиэгэлэриин, оҕолорун, дьонун сэргэн үөрбүт буолуохтаахтар. Төһө долгуйуу кэлбитэй? Кэтэһэргэ долгуйуулаах баайыта. Били именно положениета онно урулла дьэ улахас күҥҥэ ханнык күҥҥэ таххар онно дьэ күн аайы киирэн кэтэһэҕин, долгуйаҕын, отон дьэ били эрбиттэри үөрүү-көтүү бииргэ үлэлээччилэрим, коллегаларым эҕэрдэлээһин, ийэм, аҕам үчүгэй баҕайыта. Олус үчүгэй. Онон бу маннык эйгэҕэ үлэлии сылдьар бу педагог быһыытынан төһө элбэххитий эһиги оҕоҕо емнитин барыһыгар? Дворец коллектива элбэх элбэх улахан Была онно били элбэх кружоктар бааллар, үҥкүүттэн саҕалаан, ырыаттан. Мин була кванториум диэн отделга үлэлиибин. Онно биһиэхэ Хайҕысхаҕытар төһө элбэх? Биһиэхэ буоллаҕына аҕыс направление бар. Аҕыс направление барыта эмиэ ити аныгы технологиянан туһанан оҕолору туохтарга үөрэтэбит, проектной деятельностьга үөрэтэбит. Дьэ, махтал. Бу көрөөччүлэрбит суруйаллар, конкурс кыайыылаахтарга эҕэрдэ, маладьыастар диэн бу бэйэлэрин баҕа санааларын эппиттэр. Онтон дьэ, бу оҕо сайыҥҥы лааҕырдаргар киириэҕин манна ыйытыылар кэлбиттэр. Лааҕырдарга бассейннаах быйыл баар буолар дуо диэбиттэр. Бааллар биһиэхэ икки лааҕыр, бассейннаах энергетик уонна спутник билиҥҥи туругунан. Олор сайын аарыллаллар, онно дьэххэ лааҕырдарга. Уонна сибидде бу лааҕырга дьэ хайблынианы электронно госслуганнан биэриэхпитин хөпту диэннэр эмиэ ыйыппыттар. Госслуганнан Госуслуганан ыам ыйыгар 15 күнүгэр ыам ыйын 15 күнүгэр хассыарда 9 чаастан госуслуганан суруттарыы саҕаланыаҕа. Онно төрөппүттэргэ анаан өссө биирдэ этэбит уон үһүс чыһылаҕа эмиэ ыам ыйыгар за два дня уопсай төрөппүт мунньаҕын ыытыахпыт. Онно бу ыам ыйын 15-иттэн хаалынан баран ханнык күҥҥэ дылы буоларый? Туох? Буола туруон сөп, атырдьах ыйыгар диэри. Атырдьах диэри очоҕону ыыта олороххо сөп буоллаа дии, ханнык баҕар кэлэр сезоҥҥа буоллаҕа дии. Ехеккере центр бар, хонуктаах, круглогодичный диэн атанар, сылы быһа үлэлииллэр. Ол биһи тэрилтэбит буолар сосновый бор, онно Сирустар диэн кэмпиндээйигэ бар. Ол онно сыл аайы болор буоллаҕа дии. Онтон атыттарга уонна атырдьах ыйыгар диэри болор. Онотон быйыл дойдубут үрдүнэн бу кыайыы, улуу кыайыы аҕуһун сыла буолар барытын долгуйа кэтэһэ дьабы дьыҥым ыйын тохсус күнүн, онотон дьомотугар сэргэбитигэр баҕа санааҕыт. Баҕара эмэтэ барыларыгар эйэни, доруобуйаны, кэлиҥ сылдьыҥ, бары кыттыыны ылыҥ. Оны Георгиевскай лентаны кэтиэххитин наада, ол наһаа наадалаах, киһи сайдарыгар, киһи өйдөбүлүгэр уонна билиҥҥи дьайыынан токуйдаатаххына билиҥҥи оҕо барыта сэрии туһунан, кыайыы туһунан истэллэр, билэллэр, биһиннээр элбэҕи. Кыттыҥ, ыдьыҥ уонна үчүгэй настроениелаах буолуҥ. Оттон мин бары Россия олохтоохторун барыларын Улуу Кыайыы 80 сылынан эҕэрдэлиибин. Элбэх үгүс тэрээһиннэр буолаллар, барытыгар кыттын, доруобуйаны, эйэни баҕарабын. Так, мин бачча быһа холбонууга тахсан олороммун, бэйэм ити 1992 сыллаахха Николай Иванович Афанасьев аатын сүгэр Бороҕон орто оскуолатын бүтэрбитим. Николай Иванович Афанасьев ытык аҕа, сэрии бэтэрээнэ, билигин 99 саастаах Бүлүү куоратыгар олорор. Тикиниэхэ эҕэрдэбин тиэрдиэхпин баҕарабын. Бу саҕам биир дойдулаахпын барыларыгар кэлэн иһэр бырааһынньыктарынан эҕэрдэбин тиэрдиэн баҕарабын. Бары мероприятиеларга кыттын, бырааһынньыктарга сылдьын. Бүгүн де эйгэ биириигэ үлэҕит быһыттан бу биһиэхэ бириэмэ анааңҥыт кэлэҥҥит уопуккутун кэпсээбиккитигэр билиһиннэрбиккитигэр махтанабыт, үлэҕитигэр өссө үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт, ол кэннэ көрсүөхпүт. Ыам ыйын маҥнайгы күнүттэн төрдүс күнүгэр диэри Волгоград куоракка Кыайыы 80 сылыгар аналлаах Бүтүн Россиятааҕы Кубок Сталининграда диэн духовой оркестрдар бэстибээл конкурстара буолбуттара. Дьэ бүгүн биһиэхэ бу самолетунан бу билигин аайы көтөн кэллилэр уоннаттан биэриигэ кытта кэллилэр, дьэ кыайыылаахтар. Ол курдук билиһиннэриэхпин баҕарабын. Василий Афанасьевич Босиков аатынан музыка үрдүк оскуолатын духовой уонна ударнай концертный инструменнар кафедратын сэбиэдиссэйэ, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Александр Эдуардович Кузьмин уонна бу кафедра 11 кылааһын үөрэнээччитэ Урсун Громов уонна дьэ бу кафедра бастакы курсун студиона Еремей Михайлов бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Эһигини итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Дьэ бу улахан ситиһиигитинэн. Оннуттан бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыллар. Дьэ кыайыы вальсын бүгүн биһиэхэ көрөөччүлэрбитигэр анаан дьэ вальс үҥкүүтүн, хамсаныытын мастер-классын билиһиннэрэ кэллилэр. Дьэ Кыталык үҥкүү народнай ансамблын үҥкүүһүтэ Анна Куприянова уонна Алексей Ларионов. Үтүө күнүнэн оҕолор. Дьэ кэсэтибитигэр киириэҕин, дьэ бу улахан ситиһии. Улахан ситиһии, оннотон бастакы степеннээх. Диэттэн кыайыылаахтар буолаҕы, дьэ хайдах кыттан кэллигит, төһө элбэх кыттааччы кытынна, оннотон бу эмиэ быһа тардан көрдөрүөҕүн да бастаан, хайдах кыттыбыккытын фестивальтан көрдөрүөҕүн. Аха, баһалыста холбуоҕун. Дьэ курдук быһа тардыыны көрдүбүт. Оннуттан өссө концерттан эмиэ быһа тардыыны көрүөхпүт. Дьэ бу бэстибээл туһунан. Бу фестиваль уже олунньу ыйыттан саҕаламмыта. Ити бастакы тур дилер олунньу ыйыттыгга буоллаҕына онлайн ити били запись ытаҕын. Онно буллаҕына биэһин үс оркестр кыттыбыта Россия үрдүнэн. Ол биэһин үс оркестртан уон биирэ эрэ иккис түһүмэххэ аастыбыт. Да? Вот. Иннинэн иккис түһүмэхпит буоллаҕына конкурса буолати Волгоград куоракка бэйэтигэр буолбута бастакы ыам ыйын бастакытыттан төрдүһүгэн дылы. Онно 11 оркестр кэлбитэ Луганскай куораттан, Белгород, Донецк, Барнаул, Новосибирскай, Воронеж, Екатеринбург куораттартан кэлэн, ну Москва, конечно, бэйэтиттэн эмиэ бааллара. Бу WhatsApp толорбут ити хамсаныыбыт ити биһиэнэ ити конкурска иккис түһүмэххэ киирэр. Бастакы түһүмэх буоллаҕына концертный программаны оонньуохпут. Онно туох кыайыы күнүгэр аналлаах произведениелары, военная тематика оонньоон көрдөрүөхтээх этибит. Оны биһи успешно оонньообуппут. Ну, бу дибер была целая программаны тутолоробун. Кубок Сталинграда кини ну булану көрдөххө бу бастакы маайтан төрдүс маайга дылы ыбыччары барыта мероприятие. Төрүт биир да мүнүүтэ хоо барыта мүнүүтэ хурулла сылдьар. Ньанан туох баайдык дьан кэллибит. Сэргэхтик, интириэһинэйдик. Онотон көрөөччүлэр төһө хайдах ылыннылар? Да, көрөөччүлэр ылыннылар үчүгэй. Тояха биһи ыраах хиттен келлэхпит. Дальний Востогу биһи эрэ оркестрбыт туохтааты көрдөрдө. Онно интэриэһиргээннэр даҕаны кэлбиттэр, онно музыканнар эмиэ биһи концерппытыгар сылдьаннар. Бастакы чыала биһи туспа бэйэбит оркестрбыт концерын көрдөрдө. Туспа. Атын атын куоракка Средняя Ахтуба диэн куоракка онно 400 миэстэлээх ДК-ҕа көрдөрдүбүт. Онтукан улаана ДК-быт былаана тобус толору. Дьоннор былааны туран эрэ көрөллөр, олоппостора халалар таһынчаттан киллэрэллэр интэриэһиргээн. Онно вообще ити кинилэргэ битинник концерт буолбатах ырааппыт эбит. Онно биһи былаана прямой сразу оннук тиийэммит соһуттубут да диэххэ сөп. Онтон хас оҕо буолан? Оркестрга хас? Биһи оркестр 34 киһи тыла. Ол быһыгар буоллаҕына биир солисткалаахпыт. Карамзина Евгения диэн театр уонна балет оперный театр уонна балет артыската. Кини биһи туох программатын наһаа киэргэттэ. Онно үчүгэй барыалары. Ми быһа тардыыны көрүөҕүн. Помню, как в памятный вечер Падал платочек твой с плеч, Как провожала и обещала Синий платочек сберечь. И пусть со мной нет сегодня любимой родной, Знаю, с любовью ты к изголовью Прячешь платок дорогой. Олус үчүгэй эмиэ ити концерты быһа тардыыны көрдүбүт. Олох бу духовой оркестрынан концердыне олох туспа эйгэ буллаҕа дии. Олох өрө көтөҕүүлээх, эмиэ да билим ырыаҕа олох киирэн олох туспа эйгэ итибэйдэ буолар. Аһандан оҕолорду кытта кэсэтиэҕин дьэ бу урсун аха хаһаҥыттан дьарыктанаҕыны, онотон бу улахан ситиһиигитин дьэ истэн бараҥҥыт төһө долгуйуу кэлбитэ, туох санаалар үөскээбиттэрэй? Мин бэйэм музыканан дьарыктаммытым бэһис сылым барда. Төрдүс класстан төрдүс класска бу музыка үрдүк оскуолатыгар киирбитим. Саксофон инструмент саксофонуга үөрэнэбин. Бу Кубок Сталинграда туохха большой барабаҥҥа ньаабытым. Большой барабан партиятын. А так, конечно, бу баччы улахан мероприятиеҕа бастакыбын кыттабын мин. Это бу эрдэтээҥҥи мероприятиеларга ити оркестры Океан лааҕырга сылдьан сводный оркестрга иин кыттыбыппыт ол 105 киһи этэ примерно хэп ол ол бириэмэҕэ бу бу мероприятие 700 киһи буолан оонньоотубут сводный оркестрынан. Вот ол муннар улахан 70 киһи биир тыынынан. 700 киһи. 700 киһи. Музыкант. Музыкант. Бары буолан биир бииргэ оонньуурбут, конечно, улахан опыт буолла дии бастыгынан. Улахан опыт, оннотон бу маннык 700 киһиннэн, ону холобура хайдах хормейс эһиги холобура халаяччы Ох, салаяччы биир дирижер бар. Биир дирижер. Биир дирижер, онно хас оркестр эмиэ туспа дирижердер булахтым. Эһи бэйэҕит бөлөххүтүнэн тураҕыт? Бөлөхпүтүнэн турабыт, биһи онно киниэхэ көмөлөһөбүт, манна кини ыраахтан көндөрөр буолла, биһи ол палкалаах. Тириэһинэй. Тириэһинэй уонна толох опыт буллаа дии олорго. Хэп. Онтон дьэ бу Еремей. Аха дьэ бу кафедра бастыы курсун студионаҕын эмиэ дьэ бу кыайыыны дьэ истэн бараҥҥыт, бу сырыы туһунан наһаа үчүгэй дьэ бу маннык бары бөлөҕүнэн өссө улахан ситиһиилээх кэлбиккит. Бу мин бастакы барыым буолар. Оннук улахан тэрээһиннээх туохха эмиэ. Атта үчүгэй барыта. Үчүгэй баайыт бу Волгоград куораты көрөн, Мамаев кургаҥҥа оонньоон, бэйэбитигэр эмиэ туох буолла хаһан да умнуллубат умнуллубат түгэн хатанан хаалар. А так Сталинградская панорама диэҥҥэ сылдьыбыппыт. Бэҕэһээ, бэҕэһээ буквально бэҕэһээ. Кэлиэхпит иннинэ специально биһиэхэ туох оҥордулар. Экскурсия. Биһи коллективпытыгар иннинэн просто эти панораманы көрөн, онно кими биһиги геройбутун Гаврил Протодьяконов. Ол панорамаҕа баарын баннык бэйэтин илэ харахпытынан харахпытынан көрөнгүт. Киэн туту. Кинилэр экскурсовод этэр бу Якут Гаврил Протодьяконов, артиллерист, снайпер. Вот ону кини постоянно кэпсииллэр эбит онно герой. Онотон бу атын оркестр, духовой оркестрдары холобура көрдөхпүт ди. Ону тугу ханнык куораттары гин хэргээтигити холобура. Ин атынтар буллаҕа ди. Атыннык оонньууллар. Өрө. Мин ити дела опытта, более опытна киһи буолан Артекка биһиги урут биһи оркестрынан иккитэ океан лааҕырга сырыттыбыт. Онно специальный туох тэрийэллэр. Сезон оркестр. Элбэх ба оркестр кэлэн онно мастер-класс игин буолар ол быыһыгар. Онно бэйэбит музыкалыыбыт хайыыбыт. Оны итини ол иһин мин ити оркестрдары билбитим ыраатта. Бэйэ-бэйэбитин билсэбит, руководителлэр бэйэ-бэйэбитин бэйэбитигэр туспа группалаахпыт, WhatsApp группа гынан ол руководителлэр бэйэ-бэйэбитин билсэбит. Приблизительно билэбит уровеннарын. Ол дирижердар холобура от Камчатки до Калининграда бары бары билсэбит. Онтон же бу олортон ыйытыахпын баар бу музыка кэрэ эйгэтигэр ди бу духовой оркестрга бу холобура араас инструмеҥҥа бартыгар оонньуубут ди. Онутун инникитин өссө алгыы үөрэнэр буоллаҕын ди. Алгыы үөрэнэҕин. Аха, онутун холобура ким үөрэххин хас сыллааҕыны үөрэххит? Бес сыллаах. Бес сыллаах. Мен уже үрдүк үрдүгү үрдүк үөрэххэ бар. Институтка бар буоллаҕын ди. Онутун бүтэрэн бараҥҥыт Аха, туох былаан баарый холобура? Оттон музыка өттүнэн дальше хайда турабыл. Оҕолору игин үөрэтэр буолаҕын. Онотон бу биһини көрө олорор төрөппүттэр, учуталлар, республикабыт дьоно сэргэтэ бу музыка үрдүкү оскуолатын тола сэҥээрэр буоллахтара дии оҕолорун холобура манна биэриэхтэрин баҕараллар. Ону холобура бу эһи кафедраҕытыгар туттарсан киириини билиһиннэриэххэ эрэ хайдах дьэ туттарсан киирэллэрий, хайдах талаҕытый, били музыкальнай слухтара баар дуу? Биһиги оннук таларбыппыт уже ырааттаҕа биһиги оскуолабыт уже 32 сааһыгар сылдьар. Инньэнэн оҕолору ылар прием приемная компания приемная компания почти круглый год барда буола турар. Эн бэйэн да булан ылыаххын сөп оҕону. Оччо хаһан баҕар кэлиэхтэрин сөп тэһиэхэ? О, биһиэхэ биир күн среда эбиэт киниттэн специально биир күн баар. Онно кэлэн көрдөрүөхтэрин сөп. Сыл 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 устата. Сыл устата. Ону биһиги просто рекомендация бириэхпит маны маны туохтаан сайыннарын игин диэн. Ону булан да туох специальность элбэх буолла. Фортепиано, скрипка, духовые, онно онно атын педагогтар эмиэ кыйахтын сөп. Ону холобура анаан бу музыкальный скуну бүтэрбит оҕо буолар дуу, үөрэнэ сылдьар оҕо буолар дуу, уонна хас сааһыттан? Төрүт кырдаларыттан көрүөххэ сөп, алта саастан. Алта сааһыттан. Алта сааһыттан. Биһи оскуола бастакы класстан 11 кыллыбаннык орто үөрэҕи биэрэбит. Ол үөрэрин тухары баҕар специальноһа эмиэ уларыйан да сөп буолла. Холобур эти бу ким виолончелист холобура ким Икки инструментга ньим. Икки инструментга оонньуур кини холобура. Виолончельга но баритонга. Бастаан виолончельга үөрэммитим. Онтон? Онтон тохсус класс Тохсус кылааһы бүтэрэн бараммын духовойга көспүтүм. Духовойга көспүтүм. Миэхэ ону ону туох духовой оркестрга оонньоон иннэ. Кини билигин икки икки инструментынан маннык тэҥҥэ үөрэнэ сылдьар. Аа, үчүгэйди. Иннинэн өссө тугу баһылыан баҕарар Оччоҕуна музыкант ханнык баҕар инструмеҥҥа оонньуон сөп буоллаҕа дии. Оттон кини, во-первых, ити музыкант бэйэтин баҕатыттан баҕатынан буолла. Бэйэтэ ханныгы сөбүлээбитинэн оннук сайдыан сөп. Оннотон бу бары ыллаан да туруон сөп. Оннук да буолуон сөп Влади. Вокальныйга киирэн. Бу де республика битер духовой оркестр сайдыытын. Да, сайдыыта. Билин сайдан аххан эрэ диибин, тоҕо диэхэ музыка дүкү оскуолатын аһыллыбытыттан онно биһиги учууталларбыт бары инструменнарга үөрэтэллэр, духовой инструмент. Флейта, гобой, кларнет, в общем, то бар духовой классический инструменттары биһиги үөрэтэбит. Оннук оскуолалар Россия үрдүнэн аҕыйахтар. Син ханнык эбит инструмент суох буолар. Ханнык ханнык эбит оскуолаҕа. Онно барыта биһиэхэ үчүгэйэ диэн ол специалистар үөрэтэллэр. Кларнет, кларнет учуутала үөрэтэр. Гобой, гобой учуутала үөрэтэр. Ну, оннук. Ньанан манна бу конкурска сылдьан истэр булахтар музыканнар. Ону биһиги оркестрбыт тыаһын наһаа үчүгэйдик сөбүлээтилэр тоҕо диэн профессиональныйдык тыаһыыр. Оннук буолар. Оннук баайынан биһи оркестрбытын сөбүлээтилэр аҕай. Онтон дьэ бу кэнсиэрдэр дуу эбэтэр тэрээһинигин буолар дуу холобура бу духовой оркестр кэнсиэригэр игин көрөөччүлэрбит бирге бу күннэргэ А бу күннэргэ буолар, буолар боҕо буолла. Ханна хастан буолар? Билигин как раз бу эти биһи онно кыайбыппыт кэнниттэн туох бөҕө буолла. Движуха. Билин ханна билин Жатайы Жатайы уже быһаарса иһинчэбит Жатайга тиийэн концертыахтаахпыт. Онно булан 11 числа манна эмиэ куоракка ханнык эрэ мероприятие буолар ДК-ҕа эмиэ Онно кыттаҕын. Онно кыттаҕын. Отонда ити табыллыбата ити вальс победы оҥоруохтаах этибит тэҥҥэ. Ну тугар технически пока табыллыбакка. Онуттан бу таас оскуола киирдэҕинэ өссө кыаҕырыаҕа, өссө сайдыаҕа, онуттан үлэ таһыма олох өссө көстүү буоллаҕа дии. Музыка өссө сайдыаҕа диэн эрэнэбит. Оттон онно биһин өссө манна тоһоҕолоон этиэхпин баҕар биһиэхэ көмөлөһөллөр аҕай фонд будущих поколений диэн баар кинилэр буллар биһитини поддержкалыыллар аҕай онно Егоров Владимир президент. Дьэ, махтал. Онтон дьэ Улуу Кыайыы бу аҕыйах хонугунан дьэ буолаары турар. Дьэ бу Кыайыы вальса диэн оттон бу акциянан тэрилтэлэргэ бүтүн Россия үрдүнэн бу маннык фестиваллар ыытыллаллар. Онтон дьэ быйыл биһиги Дьокуускай куораппытыгар барыларын биир сиргэ түмэн диэн идеялаан дьэ Кыайыы вальса буолаары турар. Бу идеяны Дьокуускай куорат управлениетын көҕүлээһининэн ыытыллар. Оннуттан бу Кыайыы вальсыгар 5 тыһыынчаттан тахса паара, 10 тыһыынча киһи кыттыылаах буолуоҕа. Онон бүгүн дьэ эһиэхэ анаан күндү көрөөччүлэрбитигэр дьэ мастер-класс көрдөрүөхпүт вальсы. Вальсы тон оһоро дьон билбэттэрэ буолуо дьэ кыайыы вальсын хас үс күн толоруохтааххыт дии оҕолор. Дьонун Анна Куприянова уонна биһиэхэ дьэ Алексей Ларионов кэпсиэхтэрэ. То бастан туран бу үҥкүүннэн хаһааҥҥыттан дьарыктаммыккытый? Кыталы үҥкүү народнай ансамблыгар дьарыгыккыт. Мин бэйэм үҥкүүнэн оҕо сааспыттан баһаһыччыбын. Католик народнай ансамблга уон тахха сыл сылдьабын. Оны билигин СВФУ филиалыгар наһаа үҥкүүлүү сылдьабын эмиэ. Мин тун үҥкүүнэн та уопсайынан хаҥарабын. Эрдэттэн оскуолаҕа иһин Онтон дьэ бу студенныы киирэн бараммын бу куораттааҕы филиалга Кыталыкка киирэн тон үҥкүүнэн дьарыгыра сылдьабын. Ансамблгытыгар төһө элбэххитий? Ансамблбытыгар оттон хин элбэхпит аһаа. Халаяччыгыт? Салайааччыбыт Алена Геннадьевна. Кини биһитини бу вальска инүчүвайтык эмиэ үөрэтэ репетициялана иһиччабыт. Онотон университеттен элбэххит буолуо дии? Университеттен элбэхпит. Оттон би быһи бу тох сэргэлээх уоттарын тох танцевальный ансамбллара бэйэбит хайыбыт тон дьарыктанабыт. Дьарыктанабыт, репетициялыыбыт. Онотон бу нэдиэлэҕэ хайдах бэлэмнэнэ сылдьаҕытый хаста? Аттан репетициялар күнтэн күн буолан иһэллэр. Күн аайы буолуо дии. Күн аайы буолар, аха. Дьэтон көрөөччүлэрбитигэр мастер-класста биэриэҕин. Вальс, кыайыы вальсын. Икки үҥкүүнү, үс үҥкүүнү толоруохтааххыт дии Аха, үс үҥкүүнү. Ону биһиги саамай биллэр ырыаҕа «Синий платочек» үҥкүүнү мастер-класс ытыахпын баҕарабыт. Эрэ. Күндү көрөөччүлэрбит, күөх экраҥҥа иннигэр туруу, оннуттан бу вальсы хамсаныыларын көрүөҕүн, үөрэниэҕин диэн ыҥырабын. Чэ, аммастан онтон поклон барар. Кыыс поклоннур. Иккитэ. Оны илиибитин тутаһа сылдьабыт. Маннык төттө хардылыбыт иннитигэр. Падал платочек твой с плеч, как Провожала и обещала синий Уонна платочек эпиэбит. стереть. Биир илиибитин хаттырытар. Со мной нет Директивер? сегодня любимой родной. Өссө биирдэ бэйэбитин Знаю, с любовью ты кизголовую прячешь платок дорогой. эргийэбит. Биир илиибитин тутаһабыт. Нахардары тахы эргиэбит. Бэйэбит иннитигэр. Письма твои получая, Аны оны кыһар китэбит. Слышу я голос живой, И Билигин бу между строк кыыс синий солото болар. Снова встает предо мной. Аны пасенкам барабыт. С тобой провожает меня воровство. Чувствую рядом с любящим взглядом ты постоянно со мной. Аны вальс бары. Онно маннык иккитэ аха өссө хатылыныбыт. Онно бүтэһигэр позаҕа турабыт. Аske, махтал, дара. Аны иккисин күүбүтү. Онно иккис үкүүбүт майский вальс. Манна илиибитин тутаһабыт. Аны позицияттан халынар үҥкүү. Дара музыкалда. Билигин эмиэ хаттатытаары хаалабыт. Весна Маннык алтата. 45-го года, как ждал Онно бүтэһигэр эргийэбит. России Дунай. Биир илиибитин тутаһабыт. Народом Европы Меститин свободу тутаһабыт. принес жаркий солнечный май. Утарытаары. На площади Вены спасенной Меститин собрался атыстаһабыт. народ старый млад. На старой израненной в битвах гармонии вальс русский Били кыз иннитигэр барар, уол кэннитигэр. Помнит Вена, помнят Альпы и Онно эмиэ манныкча. Дунай. Онно билигин таҥнары. Цветущий и поющий яркий май. Биир илиибитинэн атын илиибит В русском миэстэбитин вальсе атыстаһабыт. сквозь года Помнит сердце, не забудет никогда. Онно инникше эмиэ ханаттан үҥкүлүүбүт. Легко Э, махтал, наһаа үчүгэй. Вальс хамсаныыларын көрдүбүт. Онтон бу вальспыт кыйы вальса хаһан, ханна, хастан көрүөхтэрин сөбүй? Вальспыт ыам ыйын ахсыс күнүгэр саҕаланар. Онно үс чаастан аха, үс чаастан парадтаан саҕалыыбыт. Биһиги от площади Дружбы до площади Орджоникидзе уулуссанан хааман бары бииргэ нөөчөйү үҥкүлүүбүт. Онно телевизорга прямой эфиринэн эмиэ көрүөххэ сөп. Онон да күндү көрөөччүлэрбит ыамыйын ахсыс күнүгэр. Ахсыс күнүгэр үс чаастан. Онотон бу вальс холобура бу үҥкүлүү дьаҥҥы тэһиги тугу ханыыгытый исторуккутун. Бу вальс мен ханавар простой үҥкүү батах. Бу тон олус үс хоһоонноох. Оттон ханавар бу вальс парный үҥкүү ди. Тон ханавар бу таптал үҥкүүтэ, наһаа үҥкүү. Толор голос тон күлүбүн ол сөбүлүүбүн вальсы. Маннык бу вальстар ханары патриотический хана берер. Тоҕо диэтэргэ биһи эһээлэрбит, эбээбилэрбит деген кыайан вальсы үҥкүлүүлэр буллаайдьа. Онно биһиги ону традицияны ыспаккабыт. Сылай маннык акцияҕа кыттабыт. Онно уопсайынан сайда турабыт. Үчүгэй, онон дьэ бүгүн Сахабыт сирин олохтоохторо, күндү көрөөччүлэрбит дьэ бу Кыайыы вальсын икки үҥкүүнү биһиги оҕолорбут эһиэхэ студеннар кыталык үҥкүү ансамблын үҥкүүһүттэрэ дьэ көрдөрдүлэр хамсаныыларын. Онотон дьэ Улуу Кыайыы аҕуһун сылынан быйылгы дьыл буоллаҕа дии. Онотон хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ, хас биирдиибитигэр олох суолталаах, күүтүүлээх буолар. Онон дьэ бу күҥҥэ дьоммутугар сэргэбитигэр эһиги тугу туһаайан этиитиитий? Баһалыста кылгастык бириэмэбит кыра хаалла. Кыайыы күнэ диэн биһиэхэ улахан суолталаах күн бырааһынньык. Аҕа сыла. Ити юбилей бу билигин санаатахха булана нар Ити төһө да итиччэ элбэх сыл ааспытын үрдүнэн биһиги сүрэхпитигэр постоянно ити сэрии уота туга дьаһай ааһына барыта биһи сүрэхпит быарбыт нөҥүө баар барар. Ону биһиги холобура духовой оркестр ону өссө бөҕөргөтөн биэрэр, бырааһынньыгы тупсаран биэрэр, патриотическай көтөҕүллээх музыкалары оонньуубут, вальстары да оонньуубут, марштары да оонньуубут, уонна ырыалар даҕаны сэрии биримэтээҕи ырыалары биһи оркестрбыт барытын толорор. Онно көрөөччүлэргэ, истээччилэргэ этиэхпин баҕар биһи коллективпытын көрүн, сэҥээрин, истиҥ, ыҥырабын концерттарга диэн. Ну, конечно, доруобуйаны баҕарабын. Олох кылгас хаалла бириэмэбитин баҕас таһаналаргытын түргэн-түргэнник. Бары барыгытыгар кэлэн иһэр Кыайыы күнүнэн. Еремей. Барыгытын кэлбит бырааһынньыктарынан эҕэрдэлиибин. Кыайыы күн атан бу кэлэн иһэр Кыайыы күнүнэн аҕын сыла. Болус долгутуулаах күн. Бары күүтэбит, Эҥэрэбит, онтон сүрдэ кэлэн иһэр кыайыы күнүн аҕаллыым. Дьэ, бүгүн эйгэ биириигэ, быһа эфиргэ, дьэ бу бүгүн көтөн кэлээт, аэропортан манна студияҕа кэлэн дьэ бу олох эмиэ фитнестээх дьоҥҥут. Онон дьэ бүгүн кэлэн бу хас биирдиигитигэр махтанабыт, бэйэҕит бу опуккутун, бэйэҕит бу үлэлии сылдьар музыка кэрэ эйгэтигэр уһуйулла сылдьар опуккутун кэлэн биһиэхэ билиһиннэрбиккитигэр махтанабыт. Онтон көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү биэрииттэн олус элбэҕи, интэриэһинэйи арыйбыт буолуохтаахтар. Онон эһиэхэ үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Онтон дьэ күндү көрөөччүлэрбит, быйыл дьэ Улуу Кыайыы аҕыһын сылын бэлиэтээри олус сүргэбит көтөҕүллэн, бу күнү көрсө бары долгуйа күүтэбит дьэ тохсус күнүн. Онон дьэ эһини бүгүн биһини кытта бииргэ буолбутугар титик истинник махтанабын. Онон аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.